Nyob zoo sawv daws nawb, hnub no tau tuaj txog lub teb chaws no nawb, kuv thaij lub teb chaws no rau nej sawv daws saib na. Teb chaws no yog nyob ntawm peb Npas Lab xwb, tiam sis ntev hnub no thiaj rov qab los tau ntsib nej dua thiab yuav tau thaij lub qhov tsua nyob hauv na. Hauv muaj ib lub qhov tsua, tiam sis kuv nqis mus tsis tau ces kuv nyob puag pem kev thaij xwb na. Kev tsheb nyob no na, roob siab siab puag saum no xwb. No peb mus deb los na, hnub no peb txog no thiaj tau so ib pliag no thaij na. No, ib pliag mas peb yuav nqis lawm nram no mus na. Tas ces peb nqis mus txog nram kev loj ces peb yuav dua puag pem mus puag tiam lub tsev liab nyob puag tim no na, kev tsheb loj nyob tid. Peb mus no dua no dua puag pem, peb nyob puag pem. Nyob deb na, peb tsheb tso nyob no. Ob lub tsheb tseem tshuav ob tug lawv qab thiab. Tej zaum lawv qeeb zog lawv los tau txog, peb tseem nyob no tos na. Nrog kuv peb sawv daws mus ua si lawm, taug kev ua si. Yog nej leej twg ho pom kuv cov uas kuv ua video tawm na, nej ho pab txhawb nqa thiab pab nias thiab pab like keeb thiab na. Thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua tus sawv daws tau pab pab kuv thiab na. Tsis hais tus laus tus hluas na, tsis hais Hmoob los yog mab sua sawv daws. Kuv tsuas thaij li no xwb, nkawd los txog lawm tej zaum peb yuav mus na. Saib na, ob lub tsheb ntawd nyuam los nres kiag ntawm no txawm yog ob tug peb mus ua ke na. Peb thaij me me li no xwb na, peb yuav mus tsev na lawm. Tus no nws yog Hmoob, qhov no nws yog Laj Teem na, tsis yog peb Hmoob na. Peb cov ntawm no thiaj yog peb Hmoob na. Ntawm no thiaj yog Hmoob na. Hmoob. Hmoob. Tus no tseem tso zis na. Hov nyuag lawv los lawv hla dej mas lawv ntes yuav nyiaj na. Peb zos no lawv muaj ib co ntes yuav nyiaj na. Peb yuav mus lawm, peb nqis lawm nrad no na. Pem tej no yog hav roob, puag saum tej no yog roob li xwb, tiam sis lawv tseem mus ua teb puag saum thiab. Saib xwb, cov roob pem no ntsej kawg, lawv tseem ua teb pem tej zaum tsis neb nej pom tsis zoo li. Lub roob saum no thiaj li ntseeg tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd, tom no na, ntu muaj cov pob zeb dawb no na, dej tshoob puas tag li tiam sis tseem muaj neeg nce nce mus dua pem no thiab. Tiam sis tseem no lawv tias muaj neeg nyob rau sab roob no sab nraud thiab tiam sis tsis paub li na, tau txog thiab, tsuas hnov dua xwb na. Thiab tim tej no na, muaj Hmoob nyob thiab, tej pob kws daj daj lawm ntshe twb ntais ntais lawm thiab. Muaj kev tsheb me me nce tim no thiab na. Tej nej tsis pom. Coj nej nqis qhov no mus nyob rau nram no na. Nyob nram no thaij rau peb sawv daws tau pom thiab sawv daws tau saib thiab tau paub na. No, ob peb tus na, ob tug txiv pem los yog kuv txiv thiab cov dab laug tij laug thiab. Lub tsheb no kuv lub na. Thiab peb yuav tau mus na, peb yuav tau mus lawm puag nram no thiab rov los puag pem no, puag nram lub tsev liab liab puag nram no. Tas ces peb mus ua no puag pem peb lub hwm, txog ntua peb lub khw Npas Lab ntag na. Ntawm no yog txoj kev hla tuaj mus pem Tấn Việt no. Tấn Việt no, Tấn Việt Nam Cao no. Saib nawb, tim no muaj qhov zeb nyob tim no, qhov zeb nyob hauv no. Muaj lub qhov zeb nyob hauv dub dub li, tej zaum xyov muaj dab tsi nyob nyob tsis paub li no. Saib nawb, lawv thiam thiam txog dab tsi na. Lawv tham txog dab tsi, lawv tham txog dab tsi los tsis paub li. Lawv txog tias pom dab tsi txawv txawv, lawv txaus txaus ntshai xwb. Tej no qhov tsua dawb paug, pem tej no yog hav zoov hav tsuag tas li xwb na. Roob hav pob zeb dawb paug xwb. Yog kuv mas ntshe twb tsis tau luag nyob li thiab. Tiam sis no nws yog peb lub chaw nyob lawm ces ua ib siab nyob. Puag tim tej no los yog zos Hmoob tej tas li xwb na, puag nram no tej thiab tseem muaj thiab. Nyob zoo nej sawv daws na, kuv tsuas los kuaib los thaij xaus li no xwb ces sib ntsib rov lwm zaus na. Nyob zoo nej sawv daws, noj qab nyob zoo.